الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. Aijja 28 Agost 2024, buidbare añí añár fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi ekkán bicí zoruri ar gura mesej loiyóre. Ki buli hoilé, báiyain onorá zano, ehónor thaimor mazé fura duniyar mousóm cenj óiye, tobdil óiye, zaga zaga zór tufan, hálot ókkol hóraf ói zargói, zór tufanor zoriya. Eçé hás goríyoré añárar dháker dec, añárar mehérbani goijjé dé dec, Bangladec, yíanor mazé hodor baáre hálot hóraf ói giyói, zór tufanor zoriya becá bicí manúic ókkol moijjé dé asé, becá bicí manúic begór ói giyói, dórbodor ói giyói, becá bicí maincór egana guccí mori giyói, íin onorá zano, aijja 4-5 din lóti. Toi étolla bóli ehón añára zettór mazé tarár dhákor dec Arkan hoóde yían, añárar dhákor dec Bangladec hoóde yían, toi añárar uore fóroz dé ki añárattú zeddúr ói fare ítararé mehérbani gorí, ítararé dan gorí, ítararé sódoka gorí. Toi báiyain, ziín niki baár decór mazé añárar Ruáingga ókkol asó, onorár uore becá bicí zoruri, onorá zeddúr ói fare eddúr onorá maloré zoma goró, kiccú kiccú sódoka goró, egana guccír name, ziín duniyattú giyói, adoijja maa baf duniyattú giyói, ítarar name sódoka goró. Toi yíano onorá zano, sódoka hoóde ibá zoriya honódin mal fúrai zaibói yá mal homi zaibói, yían honódin noóibo, ói nofaré. Híndilla Kuran Majidor mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Tuáñra ziyán niki sódoka gorór, yían bála hotá. "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم." Tuáñra zodi lukaiyóre, sur goríyoré zodi fokir ókkolóre, gorib gondaré zodi tuáñra sódoka goijjó dé óile, yían tuáñralla aró behétor. "ويكفر عنكم من سيئاتكم." Iínor zoriya tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala tuáñrar kaffaratu zunub, yáni tuáñrar takfir, kaffaratu zunub, tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala maf goríbo. Toi Allah subhanahu wa taala hone hon hálotor mazé hondilla goríyoré sódoka gorédde namolla né, naki hás ekláasor sáte, "والله بما تعملون خبير", Allah taala elomot asé. Ótolla bóli báiyain, añárar zettór mazé musolman dec, toi ar uggwá hádisor mazé asé, mochúr hádis, mumin hoóde muminolla ek jasador dóilla, ekkán jisimor dóilla. Zendilla niki nizor gaar mazé, jisimor mazé honókkán híssar mazé zodi aram biyaram aiyé dé óile, arek dhák dórfara, ek dhákor mazé tokolif ailé, híndilla mumin hoóde ibá yó híndilla dé, uggwá muminottú zodi perecani ailé, ar uggwá muminottú perecan óon sa. Ótolla bóliyoré, ibá báiyain iín, Bangali báiyain iín, añárar báiyain, ítarattú ze tuáñr perecani aiccé, yían añárar perecani hoiyóre añárattú luwa foribó. Toi ótolla bóli, añára zeddúr ói fari, ítararé perecani ibáttú keéngorí niyalaiyum, zeddúr zattú zendilla ói fari, héndilla goríyoré añára dan gorí, sódoka gorí, sódoka ibáre añára ítarattú foóñsai, ze torika loi ói fari. Nobi aláihissalatu wassalame ar uggwá hádis corifor mazé formaiye, "إن الصدقة لتطفئ غضب الرب." Sódoka hoóde yían Allah subhanahu wa taalar guccáre faní gorí fela. Allahu akbar. Allar guccáre faní gorí fela hoóde ettór boro azim ekkán amol sódoka hoóde yían. Ótolla añára hoto dóilla, hoto dóilla guná ókkol gorír. Allar guccáre zodi añára zodi faní gorí faijjí dé óile, nifai felai faijjí dé óile, yían añáralla hoto boro necmot, azim necmot. "وتدفع عن ميتة السوء." Ar bura mout zibá aibó, insánor mout, har mout hondilla aibó, honikká hoi no fare. E mout íbattú dafa goríbo, íballa blok dibo, íballa, íbar rasta mazé hijab óibo, forda óiyoré tíya gorái felaibó, bura mout aibó de íbattú. Toótolla báiyain, añára e cizoré báfiyoré sódaka hoóde bicí, bicí boro amolor bútore. Ar moot zettór mazé aiyé, moot, insánor moot zettór mazé